hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Terindog na, terindog, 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 terindog. From Tanayan sa tuyang partner sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Lawas Mega Force Patrol. Sa pagi po kapangingino ti Chief Reporter Jimmy Nasalita, kasabay si Angel Mustasa, Joshua Bino, kasabay dyan mga tugang si Jomar Bien, Alar Mario, Karen Ala, pabay na lingawang kita. Dami na lingawang, garo na yung mga yun. Siring man mga tugang si Boy Mata sa Manibela, ang mata ng DCGB sa kalsada. Welcome po sa itong programang Morning Hearing sa DCGB. Marinaga po, Legazpi City. Marinaga po, Albay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Good morning po sa Indong po. Ini po sa inyong programa Morning Hearing sa DCGB. Sa inyong programa, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Kumusta po sa tuya ng mga birthday celebrant? Maray na aga po sa Indogabo. Sa gusto pong paabot tabi ng greeting, mag-text lang sa 0928-777-5548 0966 tama ba? 0928-77 garing sa deko na tumso number ko ulit Teng! 0928-777-5548 0966-203-0034 yan, nadali mang ay nadiskwado man. Dalangan pakaringan mga terminology mo pagkagaga. Good morning Tabi. Oy mga teachers, maray na aga mga teachers. Madam. Good morning Tabi sa Indo. Good morning Tabi sa imo. Kumusta Tabi sa tuya na mga lolo, mga lola. Mga senior citizens natin, marinaga po sa Indogabo. Kuni po ang marhain na bareta, mga tugang sa morning hearing. Walking before sleep can beneficial to help sleep quality at talaga ang maglakaw-lakaw kada mga tugang bago ka magkaturo posible da Tabi na may benepisyo sa imong dekalidad na pagkaturog. Yan stress reduction as in overall health. Yan stress reduction as in overall health. Because ang pagkaturog da Tabi pwedeng may benepisyo mga tugang sa dekalidad na turog. Siring man magkakabawas po nin stress asin po para sa kampagkabuan na salod. Ano Chief Ramer? Pwede. Tama Chief Ramer. Tama. It can help regulate the body's natural sleep-wake cycle. Yan. Nakakatabang palanda at Tabi ini para sa regular mga tugang na wake cycle, sleep-wake cycle kan sa tuyang lawas. Siring man nakaka-improve na Tabi sa blood circulation asin nakapagpapababa nin blood pressure. Uni, ang 30 minutos na paglakaw before bed can aid digestion. 30 minutos ka. 30 minutos kang lalakaw palaan. 30 minutos kang lalakaw. Nakakatabang mga tugang para magmaray tabian sa imong panuna. Siring man, nakaka-improve na tabi nin mental clarity. Mental clarity. Asi nakaka-promote mga tugang nin muscle relaxation. Yan. Tugang at marhain na barota. Mga tugang hindi po sa inyong programang Morning Hearing sa DCGB. Ngunyan pungal daw. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaya mas maray da tabi na bago kang mga tugang pero ang problema kan tada plusong ka Chief Ramer. Pero magayunon baga di, Magayunon baga mga tugang na pinmi kitang naka-exercise lamang,
naka-exercise lamang sa tuyang buhay. Ako nga, na-exercise ko na sana, maglimpya sa palibot pag Domingo. Kung bako mga tugang uyang baga na, gari, ang dating ka, ang gari so tubagang gari, so nagbibend ka. Maray tabing exercise mga tugang, ang pagbalaybay. Lalo na Chief Ramir kung halanggaw ang balaybayan mo, pinahababa sa ng planggana mo. Nagbibend bagay ka, mabend ka, makua, matamos. Angel Mustanza nasa linya. Good morning, Angel. Good morning, VP Henry. Good morning sa kanyang mga paraan kabay. Sa mga dagdag sa pang pareta. Mantinidong naka-admit sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC ang 2 personang na-involved sa road crash mag-aalas 6 kasang hapon sa kahalabaan ng Rizal Street, partikular na sa ampangan ng Sarong Privadong Eskwelahan sa Barangay 17 kan Legazpi City. Ini an update na itagtaon sa District News ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang tagapagtaram asin Chief Investigator kan Hepatura na pigahalat paninda na maging marahay ang estado kang salud. Itong sunabanggang pedestrian itong mabalong 17 anyos na estudyante na tanging makapag-decision ini kung masaangat ni magkakanigong kaso. Sa investigasyon kan mga otoridad, alas 5:55 nin aga kan mangyari ang insidente involved ang motorsiklo na pigmamaneho ni sarong 20 anyos na lalaki, residente ni kan Barangay 56, Quezon, Legazpi City. Nagsigun kay Tanya na sa influensya ni VP Henry na alak nakainom sana mangyari ang insidente. Hali ini sa sentro ka na Legazpi asin pasisiring ko na sa direksyon kan Albay District na mabangga kay ni ang nagbabalyong 17 anyos na estudyante na taga Barangay 15 Ilawod East sa Old Albay District kung saan dahilan sa kusog asin impak kay ni nakaladkad din nagkaperang metro asin nagsapar nin lugad sa manibibang parte kan sa iyang lawas, partikular na ang head injury kung kaya ipaperaram ini sa CT scan. Sa ngayon, VP Henry, pigahalat pa kan Legazpi City Police Station ang magiging muscle dalakdang kaining naging biktima o ining nabanggang biktima sa nga ni makapagsangat man sindanin formal na complaint kontra duman sa nasabing persona. Yan po, VP Henry, ang mga nagatang informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DPH. Salamat, Angel. Maripo. Tuloy-tuloy ang mga balita. Habang kita kay Angel o kaya kay Karen Ala. Hello Karen, good morning, come in. Thank you. Morning, VP Henry. 7 mga Thank you inihido. ni Karen. Gari pirming bagong karigos na nakabalabal ang tuwalya sa lawas. Adi. So, thank you, Beef. Gari baga gari sudumugon ang buhok. Adi. Gari pa lamang. Gari pa lamang. Gari sa ang busis mo. Gari sa may boyfriend kang bago. Wara. Negatibo. Maluya. Negatibo. Maluya. Maluya Yung pambaluya. kaya sa imo kay gari gusto makioron ko. Pigis na muna eh. Dahil mo na. Abo ko mo na. Dahil basta, ikaw gusto makioron sa'yo. Gari. Nasupog siya. Binbin ni Chief Ramer. Okay. Oh. Okay man sa imo, limawa? Okay man. Okay. Mabuot man pati. Mabuot man pati. Ayan. Okay, sige, go. Itong mga ilihidong opisyal kan sanggunian panlalawigan ng Albay an may inot mag-iribahan sa agang manumpa bilang magiging mga bagong miyembros kan Junta Provincial kan Albay puon sa Lunes, petsa 30 sa napag-araman kan DCGP News is sa oras na alas 6 min pagkabanggi sa Sarong Hotel dito sa syudad, gigibon ang oath-taking ceremony ni Vice Governor-elect Iday Ko bilang Vice-Gobernador kan probinsya nin Albay asin magiging presiding officer na sa mga sunod ng sesyon kan ikas-inseng sanggunian panlalawigan ng Albay. Mantang ang magkatawa na masakaibahan kaining manumpa sa aga, iyo si re-electionist 2nd District Board Member Melissa Abadesa, si 1st District Board Member-elect Carol Ziga, 3rd District Board Member-elect Kongkong Salceda, 3rd District Board Member-elect Das Maronilla,
3rd District Board Member-elect Brian Arandia, as in si 3rd District Board Member-elect Manny Libaya, mantang an oath taking na kan gabos ng mga elihidong opisyal sa probinsya nin albay sa mga aldaw ni VP Henry. Tanda na iyan kan sa indang magiging formal na funksyon sa serbisyo o trabaho puhon sa Lunes na alas 12 nin Okto. Karen Ana. Dato day sinda pwede magsarabayan sa Sabado. Iyan sana. Iyan ang data isi. Kanya-kanya, may sadiring gobyerno. Wala ka. Ako nagkapot man sana. Okay, sige. Karen Ala. Thank you, Karen. Sorry po. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Jimmy. Hello. Jimmy, come in, Hello, Jim. Pipi. Alat ko. Ano ba kasi stinger ko sa imo? Alat ko na ata. Ano ba ka? Jimmy. Kan basura Yan. sa ibong kan Kudal kan Marcial Oranyola Memorial School. Yan. Personal nang binisita ni Mayor Gemma Ann Onghoko kan ginubatan anak anto sa DCGB nyo o DCGB na problema kan moms, teachers and students may kinaraman sa Alisngaw kan Parong gikan sa bako man tambakan basura alagad sa pagbisita niya to tambak talaga nin mga basura and yaon na sa satellite tabi BP mo ang mga litrato kan sa kunata taarog kay ni anangyari natapura kanya to sa harani sa swimming pool sa laog kan Provincial Sports Complex kung saan ana sa ibong nakudal iyo an eskwelahan kan Morms Natural an bata o Alisngaw sa follow-up sa incoming mayor binisitan na niya ang lugar kung saan pig-asigurar kay ni naday na ini mautro pa sa pagsabing bako man tambakan basura ang lugar nagpuna na maghakwat ang mga street sweeper mga basurero gulping basura mananggad dahil naman ogid ni Mayor Onghoko sa Grabe ni kunata. Jimmy, napano ini? Napano ini ta grabe? Nagkaigwa kita ki-in-depth investigation ka ni Tabi BP kundi kay puantay ning i-double check pa ang sistema gariman sana sa mga pasiring sa Visayas ang truck o kaya dyan sa Matnog Sursogon ta nagpipirila-pilaan mga truck yan sa mayon sa pagremisa kay ni sa Iwabiso wala to na tapuson ko ang una abo naman magpara-ugid pa ni Mayor Jeman Onghoko kung nagkatarambak ini basta importante sa iya Mahali. aksyonan ang problema dahil ang importante duwa o tulong aldaw burado na ang basurang ini mo yan dahil magunta ko na si Mayor Jeman Onghoko ta BPP. Sige. Ayo po, rest assured po, dahil na tumatatambakan kay basura, hapot-hapot man po ako duman sa caretaker, may rason sila kung bakit doon daw natambak, and sabi ko, may administration, dapat wala na yun. So, naintindihan ko man, so rasones nila, pero sabi ko, nevertheless, dapat wala doon basura kasi hindi naman yun ang tambakan ng basura. Tapos halos kumaga pag ano ng eskwelahan, mga estudyante, talaga sangap talaga so parang ng basura. So, inintindi ko na lang so panida, so action, and sabi ko, aliw na. So, inaalis na rin. Sabi mga 2 to 3 days pa daw, mauubos na rin yung basura. Okay. So, yan na ta, BPP. Assurance na. Dahil naman ni Mayor Jeman. Na tuminambak yan.
abo na niya mag-ugit pa Mm. ta. Siyempre, dahil pa man siya actually nakakatukaw. Ta June 30 pa baga. Oh, anyway, vice mayor man siya, di ba? Kasi siyempre, bigyan din na sana niya so rason man, sa kunata ta nangyari ini tabi bibida. Sa tabi Jimmy Hall in basurang ini, residentes o sa si particular ang nagtarambak diyan? Nangyari dati ini sa siblag ng sa pag-uugid niya to. Narout kaya da sa wrong track. Kadua ang track. Okay. Ingon yan, sa wrong track nakapokus duman sa sentro. Aha. Ining mga sa barangay gusapok digdi. Then so iba na ay nahahakot, hindi na talaga nagdirekta mag-barangay. Ngunya, nairahay na sutra, kaya duwa na. Okay. So, gusto mo, basura dyan, pigatapok din sa daraga pa? Daraga. 50 kilo. Oo, tayo wala dyan kikuan ano? Wala dyan sa diring dump Sanitary. site ano? Sanitary landfill, wala man. Wara. Okay. So, pasalamat kita kay incoming mayor-elect, ano? Kay Mayor-elect Jim Ong Hoko. Oo. Uminaksyon tulo sa bagay na yan, ha? Oo. Oni na. Buda, totoo pa lang so. At least totoo lamang so. Ano yung reklamo sa ito? Baka arog ka so apo na tuminik sa tuya hali dyan sa Masarawag. Ito? Sabihin mo? Masarawag. Sa Masarawag. Baka man palang, dahil man kinako o baka nagdangog mo niya ito nag-text sa tuya. Dahil man tabi busing so text mo palang ki naku aso reporter mo pati sa kapitan. Dahil man baga. Silibot lamang si Jimmy Kiduro dalagan duman sa area ito. Wala man boss. Nagapunta ko baga duman sa Purok Unong pinagsasabi barangay health worker pa sunapot niya to. Wala man. Ngayon kami problema dito. Dahil po kita sorry po, pero garo dapat gawin. Dahil kita pwede mo, effort pag ang pigigibota dyan, di ba? Effort ang pigigibota dyan. Buda, nag-uuras kita pasiring dyan. Baka may distansya yan. Siguro doon kan mga nagreklamo. Naigwa talaga. Taro ka itong i-verify mo. Wara man. Waray nga. Bataan oras mo. Importante yun. Sa ngaran kan serbisyo publiko sa mga kababayan ta. Ipinaabot pati kay Ma'am Brenda. Itong subaso ko na ito? Ayun. Itong truck na ito? Itong piga sabi na nga pigagihan ki truck? Si Ma'am Brenda mismo sa ko nag-text. Nailing muna. Sinimbag mo si Ma'am Naara muna ito? Ayaw mo na, dahil naman nag-reply. Dahil sinimbag mo nga si Ma'am Naara muna, napaabot na sa to. Kaya ako pinalo up ko na. Grabe man, ano man daw ang intensyon kay ito man na nagreklamong ito na? Wara man, nakaarabot pa sa presidente kang kumpanya. Yung kasimpleng problema. Nakuha sa number ni Ma'am. Yung nga sa masunod po, sige, sa masunod gayon, i-verify ta na mo na arog ka na. Pati si kapitan pati, bata nagkakarigo, sinisturbo mo ka so apo. Mayamon pati. Ako na, nakagat baga ako luman. Paano na? Sa totoo lang tabi, itong texter tigarding dyan sa problema na ang reklamo, may kanal da ang nagkatarahuban na, so kanal da, tinahuban ta, para sa na makaluwas laog sa mga truck na nag-alsakang aggregates. So nag-chat pati, kung nag-text sa mo, pipa sa ko tapos nag-verify kita wala man. Dahil po kita magkaraw na arog ka. Dahil ko alam kung karaw, ano? Basta po, nakikisuyo po kami na. Totoo dapat, ha? May si Madam nag-text ako. Hindi nakarabot pa sa presidente kan kumpanya. Di ko alam kung ang intensyon niya. Na, isugpon ko na iniduman sa problema sa basura. Sige. Diyan na-discover niya to. Base duman sa driver kan basura, truck sa Ginubatan. Naan mga basura pa lang dyan sa Iwabiso. Kaya nangyayari, sa mga trucks digdi, nagpipila na ma-unload sa indang mga basura. Imbes na makahakot ng 2 bisis, 3 bisis, sarong bis na sana. Kaya nangyayari, ang mga trucks lagi kan sa mga barangay, mga munisipyo sa Camarines Sur, mga munisipyo sa Sorsogon, pila-pila pa lang dyan tabi, bibi. May naroon mong mga basura kan Camarines Sur, basura kan Sorsogon, digdi sa tuya. Digdi pinaghatod dyan sa mayon sa Iwabiso. So mga digdi pa, kaya
mahalat talaga kung anong oras ka May makalaog. Kaya Mm. no rin dyan, baka ma-double check niya to ini subject for verification Mm. kung how true ini na pila-pilaan mga truck gikan pa sa mga kataraning niya tong probinsya. Mm. Dapat na isin dumanin sanitary landfill man na arog digdi. Yeah. Mhm. Digdi na na-discover niya to na ang basura kan Kamsur, basura kan Sursugon, digdi ipinagre-remisa sa tuya sa Mayon Yune. Mhm. Mayon talaga. Okay. Iyan tabi BP mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa Aluas. Alright, sige, 5:36 na. Mga tugang sa morning hirit. Tanbay muna pa rin alat sa Kadjumar. Doon mo kita sa mga headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Ano tabi ang Newspaper latest mo front page. dyan? Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paring Mar. Kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga taban-rabay. Headlines ko niyan, daing umento sa pamasahe. Ah. Sabi ken LTFRB, masentro na sindangon yan sa distribution and fuel subsidy sa transport sector. Mhm. May ni dahilan sa may mga development na buminaba sa presyo kan produktong petrolyo sa pangkinaba ng merkado. Aha. Mientras tanto, OFW sa Israel na gustong umuli sa Pilipinas sa minabot na sa sobra 300. Mantang sa na-stranded sa Qatar, kasuod napapauli ng mga Pilipino, nag-abot na sa Pilipinas kasubanggi. Kaibanan si DMW Secretary Hans Kakdak. Mhm. Philippine Air Force handang tarabangan ang mga Pinoy na naipit sa tensyon kan Israel at Iran. Mantang daing Pinoy na nakulugan sa missile attack kan Iran sa Qatar, sigon sa Aha. Philippine Embassy. Imbada kang Pilipinas sa Qatar, inabisuan ng mga OFWs na magtago dahil sa mga airstrikes. Duwang suspect sa pagdaan sa sarong empleyado kan Kamara de Representantes arestado. Mhm. Kunyan dabi pik Oda, an mastermind so dati daang kalipin salbatana ano? na nakadagit. Ay nako. Ang sabi kang pulis, personal Grabe ano. na ano yan, ang rasang motibo. Ay sus ko. Ibinayad pati barato sana, Oo, oo. 30,000 sana. 30,000? Grabe Oo. ang boy ko niyang gantawa no. Oho, Ay may sus. bigaan na pangapat. Mhm. Grabe ano. Pero yun na, Ay sus. Igban talaga ngunya ng panahon. iyo. Oo. Diyan ang takot ang ibang magibog kay krimen. Pero yun na, tanto pagsuspendir sa buwis kan mga produktong petrolyo, nasa kamot na kan Kongreso sigun sa DOE. Mantang ang propastong pigsumitirmang kan Department of Agriculture sa Malacanang para maibalik ang poder kan NFA tulos na aksyon ng kan Kamara de Representantes. Franchise consolidation day kay Puhan para makareceive ng fuel subsidy sigun sa DOTR. And ngunyan aldaw magsipag-uron giraray ang Department of Energy sa mga oil industry companies na ngaya day na yung ipagpotob sa panduang pago kan oil price increase. Oo. Supposed to be sa aga, tapos sa sa 27. Mhm. Okay, social media account kan US non-immigrant visa applicant dapat nakapublic. Aha. ICC prosecutor kinontra ni Hirit na interim release ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Mhm. Sa international, napamuda si amigo mo. Si Trump? Oho. Ano da? Ayun man ang ganaling ko ito na dangugo inaling ko ito ah. What the F da? Oho. What the F they are thinking? Mhm. Dahil matapos ang ceasefire na deklarasyon, nagpalayog mag-inibong suduha. Ayun eh. Pag una ko baga, masolusyon na naman ito. Iyan ang baldi si Trump. Dahil ako, I'm not happy with Israel, neither with Iran. Mhm. Dahil ang duman sa Ginibo. Oo. Ilatong tano mga developers kung ano pa mga mangyayari. Basta may nagruluwas duman sa, ano yan, sa intelligence report, sa assessment kan US, na kayo mandanar out sa mga nuclear sites kan Iran. Mhm. Mhm. Maski nagkayguning massive na pambubumba. Iyo ah. So, yan ang mga istorya mo niyan sa
pangyayari dyan sa tensyon sa Middle East. Oho. Yung BP, mga headlines niya, ang details po abangan at chance sa 6 o'clock, 7 o'clock, medyo news ka sa DCGB. Ang headlines sa Tulpuyang, Campi West Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Bigas Pacific. Basta radyo, DPY Tiniran, 10-7, konektado ko mo maski dahil Lord of News Base. Ini po si Marty Lago. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Ngunyan pungal daw. Dili po sa satuyang programang Morning Hirit sa DCGD. Napamuda si Trump mananggad. Ay nako. Mga dapat kwan sa na kita, medyo sa relax na muna. Ngani po na dahil kita ki problema masyado. Good morning, Sir Ariel. Si Kwan pala, si Jim. Jim. Good morning, amigo. Marahay na ako man. Amigo. Anong oras ang duty? Atyan pa ang duty nga. Diyan pagbanggi. Sa aga, pwedeng makauron mo. Alin, diyan na banggi. Maapon ako. Duty pala niya na banggi. Yo. Eyo. Okay. Sige, Migo. Aramon tanaw ang latest forecast sa kamugtakan kang panahon, mga tugang Jaime Bordales. Go ahead, Tabi Jim. Eyo po, marahay na aga sa mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tayong panahon. So, LPADP na na-monitor takaso hapon sa laog kan sa tayong area of responsibility. Nakaluwas na ini kan pa tropical depression. Sa wagong aga, ang sentro ka initig kakarkulutang nasa distansyang 555 kilometers west kang Baknotan, duman sa probinsya kan La Union. Igwa ining maximum sustained winds na minaabot sa 45 km per hour, asin pag bugso o Panduros o Gastones na minaabot man sundong 55 km per hour. Padagos ining nag-iiraw pa pasiring digdi sa direksyon kang norte sulnupan sa rekas na 15 km per hora. Inibipi wala na sa tuyang nasyon pero padagos niyang papakusugon ining southwest monsoon o habagat na madarati madampong nakalangitan asin mga pag-uran digdi sa sulnupan na parte kan southern Luzon. So digdi sa tuya sa Kabikulan, although apektado man giraray kita kan diit na habagat pero sa bilog na maghapon, mas maray na panahon na lauman ta, apera na lang duman sa birigda ang pag-uran na may kaibang pag-ikilat asing pagdaguldol na mas halang kawang tsansa pag-abot kan hapon sundo sa banggi. So, pero duman sa naunang bitan pang tropical depression sa luwas ng PAR, para man kitang ibang na-monitor na LPA o bagyo sa laog kang area of responsibility. Asinan sa tuyang kadagatan digdi sa Kabikulan, magiging banayad man sa nasundot sa moderato, so wala man kitang nakabanderang dual warning. Lauman sa na ang 0.6 sundong 1.8 meters na langkaw kan na balod. Pero ingat mong giraray sa mga nagagamit kisarabit na bangka pagkaigwa pong thunderstorm sa kadagatan dahil posible ang biglaang pagkusog Panduros asin pag langkaw kan balod. Sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius. Asin pinakahalangkaw posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So yan lang po BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat maray na aga. Migo, gusto sabihin gari magiging maray ang panahon ta sa weekend Friday, Saturday, mga araw kan Ayo po, dahil nga ni padagos ng magrarayo ining So, si tropical depression. yun, Pero may mga manggararay. Manakanakang pag-uran. Mga localized thunderstorms. Ayun. Pero mostly talagang medyo okay ang panahon ta generalmente. Ayo po. Yes. Ayo po. Tama. Opo. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po and mabalos. Alright, thank you. Mga tugang Jaime Bordales. Sa kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Ngunyan tabing daw. Dili po sa DCGB. 12 minutes bago mag-abot ang alas 6 ninaga.
Alarmario nasa linya. Good morning, Paringal. Ano ang latest dyan? Good morning, Panipig. Pasalamat man maray ni Vice Mayor Fabi Cristobal sa Gabos. Sa iyang naging siyam na taon na eksperyensya sa serbisyo publiko. Aray bilang Vice Mayor kan Legazpi City. Ini ang laman sa iyang mensahe kasuhapon sa ginibong valedictory session kan sanggunian palunsod na espesyal man na ginibo sa Oriental Hotel. Tinawan apresiasyon kan Lambang Saro ang mga naging kontribusyon kan entero mga miyembros kan sanggunian magpoon kay Vice Mayor Cristobal na last term na dahil naman nagkandidato. Special man na tinawan na apresiasyon kan sanggunian palunsod secretariat na yun nagpreparar kang programa ang mga city councilors na pahalik na sa pwesto. Siring kay City Councilor Glenn Casulia na matukaw naman bilang ilihidong board member kan Segundo Distrito. Si City Councilor Iggy Ohano, although na dahil sinuwerte sa iyang ambisyon man na maging board member, alagad inapresyar kan sa mga pag-iriba sa iyang dakula man na naging kontribusyon sa sanggunian palunsod asin sa Legazpi City. Si City Councilor Luis Gutierrez saro man na challenge sa iya nakatalaan na pagtukaw niya bilang bagong Vice Mayor kan Legazpi City pagpon sa Hunyo 30. Ang iba pang mga councilors tinawan man in special award, the Siringkan Award of Distinction na naging top notcher dyan sa Award of Distinction si City Councilor Glenn Casulia, sinundan ni City Councilor Lau Beltran, si City Councilor JP Lee, City Councilor Luis Gutierrez, asin City Councilor Alex Howe. Award of recognition man kay City Councilor Sunshine Imperial, Lau Beltran, Lucila, Alex Howe, asin giraray kay Glenn Casulia na yun nangenot sa award of recognition na yan ang pinaka-top notcher lalo na pag-abot sa attendance. Iyo si City Councilor Alex Howe na sa 144 ginibong sesyon regular as in special kasaguniang palunsod haros daing absent ni si City Councilor Alex Howe. Dahil na kung sa mga Legazpi niya sa pagpili garay sa iya buliyang konsyal. No absent pa lang niya. Perfect, almost perfect attendance si Councilor Howe. Oo, Renorosya niya niyan. Dawa siya sa Nansulo. Oo. Tama yan. Dapat talata. Ang session, once a week man sana. Oo. Diba, once a week man sana. Tapos ba ma-absent pa ng God? Na-pressure yan ka na pag-iriba. Yan. And sobrang kigos. Yes. City Councilor Alex Howe. Sige. Yan tabi ang informasyon. Halis ang gulay ang palunsod. Alarmario. Thank you. Thank you, Paringal, sa mga dagdag na bareta. Mientras tanto, maramong taro iba pang istorya kasabay mga tugang si Jomar Bien. Luwang kita sa First District kan Albay. Hello, Jomar. Good morning. Go ahead. Salamat BP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Tapos na so celebration kan kapistahan sa Siyudad kan Tabaco. Segunda dia nang unyan. Kung makipista, segunda dia nang abutan ninda. Tapos na pakasubanggi magayon man sunaging pasasalamat kan LGU sa Gabos na nagpartisipar sa nakipag-cooperar sa LGU sa pag-celebrar kan kapistahan kasabay kan Tabak Festival, matawon so concert kan mga hali sa Metro Manila na grupo bilang handogman kan LGU sa mga taga-Tabaco. Mientras tanto, BPN Repigwa pagirumdom ngunyan
ni Mr. Sosime Bun Consejo ang peso kan tabako ang publiko Na? na magkakaiguanin o aprobitsaran ang pagkakataon sa aga na magkapagtrabaho na naman ang publiko. Pero bako ini digdi sa tabako ang trabaho duman sa Batangas dahil anta sigun kay Buen Consejo sa aga mabugtak sindanin pwesto digdi sa Tabaco City Plaza akomodaron ang grupo kan Epson Philippines Incorporated na naghahanap nin gulping trabahadores na naman para sa saindang pabrika duman sa Batangas. Sigun kay Buen Consejo, ang kaipuhan kan kumpanyang ini sa iyuan 200 na mga trabahadores na mga production operators, lalaki o babae pwede digdi, at least lamang naka-graduate ni na high school, as in, syempre, dapat 18 anyos na paitaas. Sigun kay Buen Consejo, kay puwan na aprobitsaran ini sa sitwasyon kan pagkabuhay ngunyan, dahil pwede yan magparatarambay, kung may trabahong laugan inda. Bata ini da susug sa saya, bako ining sa ordinaryong pagkatrabaho mo kitulong bulan harabuan na. Yaon ang permanenteng trabaho an sa indang makukuadigdi sin igosindakan mga benepisyo na ipinagtatalaan kanlay para sa mga permanenteng empleyado. Iyo tadakulong kay ang printer baga sa Pilipinas, takul na trabaho ni. Iyo baga. Nagkarahuman sa na. Actually, pero ay, di ba? Ining pagbabasa kong ini, prinit ini sa Epson. Sina. Talagang Takulang printer. Kaya nagkadakulang trabaho talaga. Dapat gibuon. Yeah, okay. Kaya nga ni, ini, aprobitsaran dahil na magayunan mga benefits and incentive. Sabi ni Buen Consejo, ngayang milalawan, may libre pang ini, bagas, maluto na pati, bako ng bagas. Maluto na, Maluto na libre, oral daw. May 13-month pay, gabos-gabos. Kompleto na benepisyo kan government na government required, di ba? Yan, itataon ng kadiyan, may mga pasubra pa. Yes, May loyalty award, medicine package, performance increment, kung ano-ano pa. Kaya sa aga maghapon lang ini, siguro kay Buen Consejo, susungagang alas 4. So, mga mayhang over pa dadya. Bista kasubanggi, marata na ta ilistanan mga sikasunan mga pangangkaipuan na dalahon. Yan, BP Henry, ang mga impormasyon ng DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali dyan sa Aluwas. Yan, ha? O di, ako mayaw mga arogan ng mga informasyon ta. Gusto tang makatabang, mga tugang sukan. Gusto tang makatabang tabi sa tuya na mga kababayan an may kinaraman sa siring na bagay. May trabaho lamang kita sa magparatambay kita, di ba? Bueno! Nasa linya mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning, kamin. Yes, Pipi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Pahingalo mo na ng tulong taon. See you in 2028. Parte iyan, BP Henry, kan naging emotional na mensahe man ni Mayor Junji Haushan kan maghampang ini sa mga miyembros kan Sangguniang Bayan kasod sa regular na sesyon. Patapos na tawan ini nin plaque of commendation sa naging serbisyo publiko man Chinese sa lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Nagpoon bilang konsyal sagkod sa nailihir bilang vice alkalde asin sa absence kan mayor suminakat man ini bilang acting mayor kan August 2024 haros 10 bulan man sagkod sa presenteng bulan na ini ngunyan kan Hunyo 2025. Matatapos ang termino ni Haushan sa Hunyo 30, 2025 tabi dito Henry
kon kaya pinasalamatan man ini kan mga miyembros kan sangguniang bayan sa paagi nin sarong House Resolution na minapabot nin pagtataong onra sa naging niyang serbisyo para sa Daraga Albay. Sa naging mensahe ni Hausyan, ilaw ng pagpasalamat kay ni sa mga konsyal, sa mga pag-iribang konsyal, sinsiring man kay Vice Mayor Bob Magalona, ilaw ng pagpasalamat sa mga department heads kan munisipyo, sinsiring man ang pagpapasalamat niya sa kabos na mga empleados kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. O na kaya kaso udma talagang naging emosyonal ang laog kan session hall, katakod kan regular na sesyon dahil sa yun na ito nika 155 o kaya touring session kan 11 sangguniang bayan kan Daraga Albay. At napuwera man kay Mayor John D. Ausan, tinawan man ni plaque of commendation kan sangguniang bayan ang duwang outgoing na konsyal, graduado tulong termino, si outgoing Councilor Archie Bahamundi, asin dahil man nakapagpa-re-election o dahil nanggana for re-election si konsyal Esteli Bichara, kung saan sabi niya man yan maski tapos na termino niya bilang konsyal, alagad mantinid sa iya sa pagiging public servant at bukas sa iyang pintuan para magtabang sa mga nangaipong residentes sa Daraga Albay. Apwera sa duwang konsyal, tinawan man ni plaque of commendation sa Sangguniang Bayan, Mayor Awin Baldo, kung saan ang nag-receive kini ang sa iyang pamangkin na si SK Federation President ex-officio Councilor Sofia Baldo. Yan BP na sumada kan nangyaring aktibidad huring sesyon sa Sudma sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Yan ang dagdag na CGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Alwas. Yan tabi ang mga informasyon, mga tugang hali po dyan sa Lawas. Kaibaan Mega Force Patrol. Ngunyan pungal daw. Sandali lang. Tagari kwa na. Ano nga nang gibonta? Gari dakol na may mga text tabi tungkol sa greetings. May mga text tabi tungkol sa greetings. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Maray na aga tabi, Bossing. Good morning, Henry M. Pakigreet po kan sa kuyang tugang na birthday ngunyan. Ay, wala man sa pangaran kan tugang mo tabi, Nick. Pakibati po kay Loma and Nemo family dyan sa sitio Mabungliw, Hubilyar. Thank you po from Tagaytay, Kamalig, Albay. Good morning, Wednesday morning. Sabi ni Benji Dapugi. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Rachel Kapili, and good, God is good all the time. Good morning. Si Manay Agnes Mape, kumusta na? Di ko na nahiling si Manay Agnes Mape. Pero basta si Manay Agnes, gano'n dahil nagugurang. Kung may iyo ang itsura niya, pero may pati blooming ang, di ba? Kabuk sa narimati sinda. Maray na ba? Ang mga bareta, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy.
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan. Always number DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras natin, alas 6:02. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Hunyo 25, 2025. Kainot-inuting State of the City Address ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. gigibon sa maabot na 27 sa Legazpi City Convention Center. Governor-elect Noel Rosal masumpa man bilang gobernador Canalbay sa Hunyo 28 sa Albay Astrodome. Sa lado nasyonal, daing aumento sa pamasahe sa LTFRB, masintrong una sa distribution and fuel subsidy sa transport sector. Duwang sospek sa pagadaan sa sarong empleyado kan Kamara de Representantes arestado. Sa ibang nasyon, Iran binalgar ang ceasefire sigon sa Israel. Business News, Department of Energy, maapilar sa mga kumpanya ng petrolyo na daingo na ipapautob ang ikaduwang pago kan aumento sa presyo nin petrolyo sa Huwebes na aga. Health News, 9.9% kan populasyon sa Kinaban nagahangos nin paros na may unhealthy level sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Gigibuhon po sa kainot-inuting pagkakataon ang State of the City Address o Latsabayan 2025 ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. sa Legazpi City Convention Center alauna nin hapon sa maabot na Biyernes 2027. Kasabay ini kang ulat sa bayan, gigibuhon man ang inauguration ceremony ni Mayor-elect Isham Ismail kasabay kan iba pang ilihidong city officials kanakaaging Mayo 12 na midterm election. Sinabi ni Garbin na preparado na siyang ipahayag ang sa iyang mga naginibuhan, lalo na ang mga programang nakatabang sa Legaspenyo. Katakod kay ni piging ganyan ni Garbin ang publiko na makisumaro sa nasabing pagtiripon. Masumpa man mga tugang bilang gobernador Canalbay si Governor-elect Noel Rosal sa maabot na Sabado, Hunyo 28 sa Albay Astrodome, Legazpi City. Mantangan sa iyang formal na pagtuko sa pwesto, gigibon sa Hunyo 30 kasabay ka newly elected as in re-elected na provincial officials. Papanginota ni Supreme Court Associate Justice Joseph Lopez ang pagsumpa kay Rosal sa nasabing aldaw. Sa pagi ka nasabing seremonya, iniman ang opisyal na pagpuon kan bagong termino ni Gobernador Rosal na inot na nagpahayag kan sa iyang commitment na ma-focus sa rebranding kan probinsya, rehabilitasyon kan Albay Electric Cooperative as in pagpapauswag kan healthcare system para sa mga Albayano. Mientras tanto, mga tugang mga dagdag niya to na mga bareta sa lado lokal. Mga akumplesimiento kan mga miyembros kan 16th sangguniang panlungsod kan Legazpi, pigrig ni Sar ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. Pigrecognizar ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. ang accomplishmento kan mga miyembros ng 16 sangguniang panglungsod kan Legazpi sa ginibong valedictory session kasuhapon sa Oriental Hotel sa Barangay Taysan, Legazpi City. Sa mensahe na ipinahayag ni Garbin sa aktibidad, sinabi ini na mas naging madali ang pagproseso kan mga kaipuhan na resolusyon, ordinansa na ipigpapasara sa syudad dahil sa naging aktibong pag-aktibar man kan konseho sa panganat ni Vice Mayor Bobby Cristobal.
Sinabi ni Cardina sa iyang termino naging halikot man alaga dayon na susukol kan laubig sa pagtukaw sa pwesto kundi sa mga naginibuhan para sa ikakarahay kan mga legaspenyo. Kaibahan sa mga signifikanteng accomplishmento kan konseho sa aram kan sa iyang administrasyon sa primerong pagkakataon matauan ng school supplies nasa 23,000 na mga estudyante sa elementarya sa syudad pag-turnover kan pumping station sa Department of Public Works and Highways sa Bicol, pagkakaibon ng mga rescue vehicles, asin ang pagbubukas ng Super Health Center sa Barangay Humapon, Legazpi City, asin sa iba pa. Ipigdugang pakainina sa ibong kansyaan mabalik sa Kongreso, padago siyang mainuwa na makapagkonsigir ng mga pundo asin proyekto na mapapakinabangan kan mga Legazpeños. Sa mga dagdag na bareta, Angel Mascalda, Mga tugang, nagbugtak mo ni nagkaperang personahes ang Legazpi City Public Safety Office o PSO katakod kan commencement exercises kan Bicol University na nagpuon kasuhapon ang sinmaduran sa Gudgunyan daw. Sigon kay PSO Chief Octavio Rivero, may mga duwang personahe sindang binagas o may mga personahe sindang binagas sa Rizal Street sa Busit Road asin EMS Barrio mantang tigtulo man sa Gate 3 asin Gate 4 kanasabing universidad. Mientras sa sinabi man kan opisyal na may parkingan ang mga magurang asin bisita sa laog mismo kan bisinidad kan Bicol University Campus. Dagdag pa kaini. Nakon paano na ini tinawanin doon kan opisyal na daisinda matugot na magparada sampang mismo kang universidad dahil magkausa ding gabat sa bulos kan trafiko. Pwede man na mag-drop off kan mga pasahero asin maghali na sana asin maghanap nin parkingan. Nagtao man asigurasyon ang PSO Legazpi na daing mangyayaring clumping sa nasabing lugar. Nakadeploy naman sa 10 personnel ng public safety. Tututukan ito yung mga lugar na ni Carla po pagkabulbul kan mga outage sa lugar na Tingog ni Octavio Rivero, PSO Chief kan Legazpi. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta ngunyan sa lado lokal. Karen Ala sa report. Handaan ng itong overcome DPWH 2nd District Engineering Office ang bagong Peñaranda Park pasiring sa gobyerno provincial kan Albay sa pagsabing nakikipag-ulay na ang ahensya kay Provincial Engineer Dante Baclao bilang inisyal na ma-receive asin mapirma kan mga dokumento sa pag-turnover kaining bagong parke. Kasuhapon natunugan ang DCGB News halik sa Information Office kan ahensya na nagmi-meeting na ang project engineer kaining parke sa provincial engineer dahil takaypuan magkauron mo na ang duwang partido kan mga kondisyon bago official na mapaduman sa lindong kan Kapitolyo ang Peñaranda Park na ini. Mantang si Provincial Engineer Dante Baclao ang may inot po ng mapirma o maresibi kaining parke bago ang gobernador kan probinsya nin Albay tanda na ang provincial na ang magpamantinirkaan pag na-turn over na iyan. Matatandaan na nagpaabot din pahayag ang taga-Catherine Lilama petsa 30 kaining bulan target ng ma-turn over na ini sa provincial sa oras na magkatarapos na ang mga diit pang patrabaho sa nasabing parke. Halagad mo niya na halos kung hilingon tapos naman ang gabos sa finishing touch sa parke. Nuarin daw ang formal na petsang ito-turn over naan sa probinsya. Karen Ala, DCGB News. Hapon, kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated o SLTCFI ang career caravan po na alas 9 sagod alas 4 ng hapon sa LCC Activity Center. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay SLTCFI Vice President for Academic Affairs Lydia Lozano, ang aktibidad pinartisiparan kan mga incoming college students na ma-enroll pa sana sa maabot na school year, senior high school graduate o out of school youth o asin mga daing nakatapos kan sa indang kolehiyo dahil sa financial constraints. Dadag pa niya na may kamautan ang caravan na makapag-ofrecer sa mga individual ng oportunidad na maipagpadagos ang pagklase sa pagiging scholarship programs kan Commission on Higher Education as in Technical Education and Skills Development Authority arog kan libreng tuition, monthly allowance,
na maabot sa 9,000 pesos as in book allowance na maabot sa 5,000 pesos kada semestre. Mientras na may mga tulong taon as in 4 na taon man sindang magpig-ofrecer ang kurso arog kan hotel, tourism and management, computer software technology. As in iba pa kung warang limit sa edad ang pwedeng mag-enroll para makapag-graduate ng senior high school as in matapos ang high school kan mga dainabot na K-12 curriculum. Dagre pa kan official na bukas ang sa edang eskwelahan. Sagod sa Hunyo 30 hanggang dai na papano ang slots kan kurso para sa mga enrollees. Ito po yung bibigay ng impormasyon na kung ano ang meron ngayon ng scholarship ng iba-ibang agency ng gobyerno. Para po ito sa mga estudyante na para makamit ang kanilang pangarap, nakasama po kami. May offer po kami trabaho at mag-ieskwela at the same time. So depende po sa estudyante at saka sa industry na partner namin, magtatrabaho sila ng morning tapos mag-ieskwela po ng gabi. Welcome po kayo sa amin hanggang meron pang pong slot for test scholarship and of course shared scholarship. Tinampong pinagibo kam panahon ni former Governor Bitsara sa Mayon Unit, ginubatan, rurumo na. Jimmy Nasalita sa report. Bago pa sana na tinampong ipinagibukan provincial government kapanahonan ni former Governor Alphonsus Bitsara poon Masarawag, Doña Tomasa, Mudad Bukad Pequeño, Mudad Bukad Grande, Luwa sa Ligao, ani kinabigla kan DCGP News dahilan sa rurumo ng Maray, dahilan sa Aldaw Bangi, bigpa para aragihan nin mga overloaded na mga trucks na nagaharakot nin mga quarry materials, hali sa pamitisan kan Bulkang Mayon. An estimate, nagdurar sana ang kalsada nin 3 o 4 na taon, ngunya nangangaipo na naman ini na irehabilitar sa pagsabing baratako na na tinampo. Nagluluwas igwaman nin revenue hali sa quarry na naglalaog sa Kabankan Provincial Government. Alagad kari naglala ng lago ang sistema sa pagsabing igagasto man sana an income sa road rehabilitation sa pagsabing magdurar pa ni nagkapirang taon maabot sa puntong first class rough road ang tinampong ini oras na day tulos ini maasikaso kan gobyerno. Sa pangaran kan PYC Interpracalio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, alarmaryo may dagdag man pong report hali dyan sa luwas. Hello. Go ahead. Go ahead. Nawawala ang signal ni Paring Alarmario. Hello, Paring Al, go. Nawawala ang signal, go ahead. Nagninipis. Balikan na